Arungamiri ba Sirigwa Farmers Cooperative nibo gukarina kaita kakaumu kwathira nindi arimi thina cia utongeria nyuma ya arimi gutheta ni utumiri bubwe bwa mbecha ciao, mikobo na kinya kuriwa uria batikwirigira. Arimi ba baria bagukarina muthuro kinya ni bakwenda kutharia kamiti ya utongeria baikire cooperative na nindi kithurano kethira kikibangawa kubwithika mweri twitite tariki 17. Martin Mugambi wina ripoti ii. Kiwandani gia kaua gia Chirigwa kana Chogoria 2019, mbari cia Kamara, tauni ya Chogoria, muthenya we munthi kiratindia mpagaga na nkinya mbumbuthurano. Akiama na nkinya arimi kiwandani giki bakiendaga kwaigwa weruni iguru ria mathabu na nkinya utongoria bwa kiwanda giki. Nitukwenda factory-ini yetu twi arimi, tu put mathabu ma factory ino into place, maethwa me mathabu sawasawa. Arimi ba factory ino ni bethitwe bakithinikaga, nontu most of the debts jii guku factory ino igitagwa ki mbeca iria twaketha kaua. Most of the debts jiingi nacio jiakobirwe ni antu bakenathi. So, murigo uu ndio withiritwe wigiti. Kuringana na arimi baba, kiriro kiao kiriegie mathabu ma kiwanda giki, uruti bwa wira na nkinya utongoria kiwandani giki. Payment iria tururagirwa ni njinywa muno muno makiria, na noka tukuria kaua getu getike kwerekiwa ni management na njira mbega, na nikenda tumbe kuthiaga mbere na wira wa society. Bakiendaga kuruta utongoria bura buriku na kureta utongoria bubweru gatiba ya uruti bwa wira kiwandani gikirarega. Bandi batutaria mathabu ta bubu auga, na bau twetia antu bonthe, ndeni cionthe igutwikwa na society, jambo iria mbanki jibe nacio, ntuku ya tariki 17, bandikirwe barua, tumenye ndeni iu ni ciao, nontu kwi baingi bathiite bakoba mbeca bank, na riitwa ria society ino, kana nontu ni member wa society ino, akajukia mbeca banki. Indi mwisho ni ni nkagita atia? Na ti ndarire. Koguo we, uria ujukitie mbeca, ntuku iu tugikinya, nontu chairman auge na list ya bo bonthe babakobete mbeca. Koguo ene nibo bakagita atia? Na aga twina mathina maingi ma. Muthia, kuringana na Franklin Murithi, ura nwe mukariri giti wa kiwanda giki, arauga mucemanio ukaruthwa mweri tuthiite. Bukwa transpire gwatuika buria barendete, bylaw cia cooperatives nacio itigwitikage. Utiumba kwinga kiama kionthe butiga nobody e in the field. Nontu society gika fail, na twina kawa still on the kabati kadi in the market, kabati kadi akethite kwendua, no ugashughulika na mauntu mau ma kaua. Nigo twaba ba resolve ati twaringatira bylaw cia cooperatives, either kwenda kwina interim kana kwenda kwina the full management elections. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.